Honesty is a very expensive gift. Don't expect it from cheap people. Reason you have to ask questions before running into marriage. Anyway, guys, my people, una know this our Nollywood actress Ini Edo. Her matter don dey pop up. Comment section get the way e dey, my people. Since when she come out, come talk say honesty na very expensive gift, and make you no expect am from cheap people. As in, make you know where you dey go to. As in, make you dig proper proper before you enter anywhere you dey go to, be it relationship or marriage, my beautiful people. Una sabi say this our Nollywood actress, since wey her marriage, e be take fall inside gutter. Anybody take bear im father name, my people, her matter no dey too pop up like that. She dey calm down, dey molo molo, dey live her life. But since wey her ex-husband marry, she don come out come talk o. We no know if at all there is trouble in paradise, but we no dey expect for. Another matter wey we go take talk inside, my beautiful people, na the matter for this little girl wey una dey see for una screen like now like this, my people. If you know say you are a mother and you take do this kind thing, na im be say you no get pity. As in, for your heart, there is no difference between black and your heart, because e get as e dey, you no fit take child for 12 years old go abandon am for park, my people. Anyways, guys, you're welcome back for another bomber to bomber. Here is K&G TV, where we do celebrity news and social media wahala. Please enter with your popcorn and grab a seat. Please don't forget to subscribe, my people. Make we dive inside the matter for today. My people, as I don tell una before, our Nollywood actress Ini Edo, una sabi say she don marry tey na. Yes, she take marry and her marriage e no go like that. Una sabi say when you dey plan for marriage, everything wey take dey your heart na, I don meet the man of my dreams, or I don meet the woman of my dreams. As in, na that matter take dey your heart. You dey look others wedding, you say, no, my own, e no go come be like this. Me go show example, una sabi na. And that time, my people, this our Nollywood actress be dey na cool person. As in, we no dey too dey carry see her matter for internet like that. We no dey carry see how she dey flash or she dey throw body for outside, my people. When her marriage take go get k-leg, as in the fish for tail, anybody carry go in direction, my people. A lot of people come out, come talk say wetin dey play. As in, people take dig know. Una know amebo people na, they take dey dig hole for take know where this matter take pop up. My people, she take quiet o. As in, news sef come out say na she no dey sit one place. Say her leg, she get one leg in and one leg out. As in, say she no dey chop na only her husband gbola, say she dey take gbola from other colleagues, my people. With all of these insults, this our Nollywood actress, she no still come out come defend herself o. She just like tell us say, ah, make una talk wetin una wan talk. The matter come cool down. Another one come get up. They say, ah, say dem no separate because they want to. Na the distance wey e take dey between them, my people. As in say she no fit dey one country, and her husband take dey the other country. As in she no fit dey take dey manage this kind distance marriage, my people. A lot of matters still come out. People come talk, call her name all kind way. Another matter sef come out say, ah, say no be the reason wey her marriage take get k-leg o. Say her marriage take get k-leg na because her husband, e dey take hand put for her body. As in, her husband dey take hand, e dey put on top of her body. E dey wan make she get blue, white, black, yellow color on top of her body, wey she no wan do, my people. Ah, the matter still come out. This our Nollywood actress no still come talk. As in, she stop, she just dey her lane, like, my private life, my business, my people. We wey like talk finish, we only dey chook mouth dey put. Na until this her ex-husband come marry, ah, my people. Na for day when she come out just come talk say, In fact, say honesty take difficult to find am o. Say make you no expect am from cheap people. My people, people come for her for her comment section. Ha, my people, some person sef say which one be cheap people and how much sef you think say your own honesty e be. Ah, my people, that one no cool o. Another one come talk say your ex-husband got married yesterday. It is well, my dear. God will grant you a better one. Shine on. As people come dey come her comment section, come dey tell am say make she no worry o. Her own man go take come o. Another one sef come talk say Philip got married yesterday at Uromi. I wish you guys made it back together. As in, others sef dey take dey pray say make they come back together. A lot of people come dey talk. Another one come say close your mouth. Whether it's from a cheap person or not, what matters is if the person gave it to you with the heart or not. No string attached. My people, the matter get as e dey. Una write for comment section wetin una think about this matter. As in, this post wey she take make, that her caption, e take dey direct na to her ex-husband new wedding or how, my people? Me no know. I go stop this particular matter for here. Yes, and I go dive for the next matter wey na im too dey hot my chest. Me don talk this thing before. If you know say you be woman, you no suppose treat another person child like that. As in, you no get the right human sympathy. Motherhood sef suppose carry touch your heart for some kind matter wey you no suppose take do wetin you do like this. My people, this child wey una dey see for una screen like that, na 12-year-old child na she dey. She talk say her carer as her guardian take abandon her for park. As in, stay here, I am coming back, my people. Na 1 week this girl guardian don go like that, don abandon her for park. She talk say she never ever take go school before. I say, my people, the matter dey hot chest, e dey pain, e get as e take dey. Wetin dey play? Wetin dey happen? Wetin dey play? Wetin happen to woman wey you keep your motherly love? Anyways, my beautiful people, I go leave una the video make una watch, and after that, make una write for comment section wetin una think about the matter. Make una no forget to subscribe, to like the video, my people, and I go see una on my next channel or next video. As of now, I'm out. Love you all. Choose. What's your name? My name is Ozioma. Ozioma, how old are you? I am 12 years old. So how did you get to Amawbia? My auntie dropped me and she said she's coming and I did not see her again. From where? From where? From Lagos. To where? Amawbia. So where did she drop you? In the park. She told me to stay that she's coming and I did not see her again. When was that? When did it happen? Since last week. Since last week. So what's your auntie's name? Ndidi Amaka. I didn't hear what you said, though. Ndidi Amaka. Ndidi Amaka who? Okpaga. Okay. So since last week, you've been at Amawbia. Where have you been sleeping? I used to sleep in somebody's shop. Somebody's what? Shop. In the night, alone? So how did you meet the person that picked you up? I told one woman and she told me to cross the main road. So I will tell somebody so the person will take me to Motherless Baby. When I crossed, I now told them. So how have you been taking your bath since that day? I've not taken my bath. What about brushing your teeth and other things? I've not brushed my So what school do you attend? I did not Which school do you attend? I did not attend school. I don't understand. You don't attend school, or have you ever attended any school in your life? No. Explain, please. I don't understand. No, I don't used to attend school. But if my auntie goes out, I'll go to our neighbor's house and the neighbor will teach me. Are you telling us that you've never been to a school before in your life? No. At what age did you start living with your auntie? When I was very small. How small? Like 3 years. But who told you how old you are now? Since you don't know, you don't even know your age. It's my auntie. If somebody asks me, if I tell the person that I'm 10 years, she will say that it's a lie, that I'm 12 years. Can you be audible, Ozioma? He said, how did you know your age? If I tell somebody that I'm 10 years, she will tell me that it's a lie, that I'm 12 years old. Who will tell you it is a lie? My auntie. Will tell you that.